Халыҥ хахха, суон дурда буолара хорсун-хоодуот амарах аҕаларбытын, эйэҕэс эһээлэрбитин аҕалар күннэринэн итиитик-истиҥник киин библиотека коллективын аатыттан эҕэрдэлиибит. Чэгиэн доруобуйаны, үгүс үөрүүлээх күннэри, уһун дьоллоох олоҕу баҕарабыт. Дьиэ кэргэн аҕатынан диэн күндү ааҕааччыларбытыгар кинигэ быыстапкатын туруордубут. Бу быыстапкаҕа араас хайысха үлэлээбит уонна үлэ үөһүгэр сылдьар тумус туттар аҕаларбыт туһунан кинигэлэр киирдилэр. Эһиги болҕомтоҕутун тардыахтара айар куттаах аҕалар айымньылара, салгыы эдэр аҕаларга аналлаах булка уһуйар, сиэргэ-туомҥа үөрэтэр, сүбэлиир паапкалар, кинигэлэр. Үтүө күнүнэн убаастабыллаах бүгүҥҥү тэрээһин кыттыылаахтара. Ото бастатан туран бу Россия үрдүнэн аҕалар күннэрэ биэргэммитинэн барыгытын эр дьоннору итиитик истинник үс сүрэхпиттэн долгуйан тураммын билибин. Биһиги эмиэ кэрэҥ кытта бииргэ бурдук бырааһынньыктыы буолбуппут туох баһааннаах буолуой? Тэрээһин бөҕө буолуо, уларыйыы бөҕө буолуо буоллаҕа дии. Дьонон бастатан туран кыратык оттон культура үлэһитэ буолан быһыытынан кыратык историяны ахтан да баарабын. Ол курдук Буотут саҕаннаа түөр тоҕуону сылларга биһиги дойдубут Россия Советскай Союз эстэн улахан уларыйыы буолбута. Онно биһиги бу культура үлэһиттэрэ бу перестройка ускорение диэн улахан үлэлэспит дьоммут. Онно биһиги көлүөнэ итиннэ эмиэ социализмҥа олороммут, коммунизмы тутаһараан бараммыт күүскэ үлэлээммит капитализмҥа кэлбиппитин бэйэбит да билбэккэ хаалбыппыт. Дьэ оннуттан олох наһаа уларыйбыта, ыарахан буолбута. Оннуттан этэргэ дылы тыа сиригэр биһи олоробут сахалар үксэ эр дьоно бары оччолорго сопхуостарга, фирмаларга, агрофирмаларга үлэлииллэр этэ. Инньэ гынан бу туохтар фирмалар бу туохтар сопхуостар эстэннэр улахан туох буккулуу буолбута. Саха киһитэ, хата эр киһи үлэтэ суох хаалыыта туох баар фермалар, бу ынахтар, бу сылгылар, сүөһүлэр барыта эстэннэр, барыта атыылананнар, барыта туга этиллэн элбэх ыччат эр киһи үлэтэ суох хаалбыта. Инньэ гынан бу кэмҥэ эр киһи оруола олоххо дьиэ кэргэҥҥэ наһаа түспүтэ. Холобура, эр киһи үлэтэ суох буолан, хамнаһы дьиэтигэр аҕалбат буолан, дьахтар үксэ үлэлээбитэ. Ону толору бу оскуола да буоллун, доруобуйа харыстабылыгар да буоллун, культура да буоллун, үксүгэр дьахтар үлэлиир, кини хамнас аҕалар. Эр киһи үлэтэ суох буолан бу тыа сиригэр ордук нэһилиэктэргэ олорор, тугу да гынара биллибэт, иннэ кэннэ быһаарыллыбат олох буолбута. Ол иһин бу эр киһи оруола биһиги туох обществотыгар биһиги олохпутугар наһаа сыаналаммат уонна хайда эрэ иннэ кэннэ биллибэт курдук буолан барбыта. Сол гынан баран бу отучча сыл ааста олох бэйэтэ тугун кэм-кэрдии быһыытынан оннун булан эрэр. Нэһилиэктэр били холкуостар эстэннэр, фермалар эстэннэр туох баар бу нэһилиэк эр дьоно үксүлэрэ үлэ көрдөөн бу улуустар кииннэрэ киирбиттэрэ. Улуус кииннэрэ олохтоохторо буолла куорат тыатырга тахсыбыттара. Ол иһин дьэ бу нэһилиэктэргэ наһаа туох хамсаан эр киһи аҕыйаан дьон көһөн билигин оттон хаана кыччаан турар. Ол гынан баран оттон иһин оннун булан билигин дьэ нэһилиэктэр хаана бүтэ хайдан эрэллэр. Онон эр киһи оруола билигин оттон бириэмэтэ, кэмэ күн да манны баһаарбыта наһаа үчүгэй. Билигин уже этэргэ дылы эр киһи дьиэ туттан, бэйэтэ дьиэ кэргэн олоҕор үлэлээх буолан кини оруола улаханнык күүһүрдэ. Уонна инники хайдар уонна туох олоҕу оҥорор күүс буолла бу эр киһи диэмин эрэнэбин. Уонна то инники өттүгэр бу маннык күннэр эр киһи күнэ диэн бу олохтоммута биир улахан хайдыыга күүс буолуо диэмин эрэнэбин. Дьоно өссө төгүл эҕэрдэлээн турабын, барыгытын доруобуйаны, ситиһиини, дьоллоох-соргулаах олоҕу баҕарабын.